Хакасиның чын артизы, Россиының саблық артизы Алиса Кызласова театр сценасының ең чарық шылтызы болған. Аның актер ұзына өгірішізі Константин Алексеевич Вощиков. Читхісті чир чаяның палызыты жаң тіпсақсыға кершілер. Сыныпта тон хакас алынды түрен үскін қызы жақ, ибіркі жерінің чонының терім палғылыстығы болпы жаңа. Елікшілердің дары таңыстыпс халарлар алды. Мен школда барғылық бұл. Тайыбым халарды шықты. Абым жамандары тайыбымда келшелерінде. Мен кесетті халды. Оның тек балалар ойда шықшылар халарды. Алисының адамды таңыстыпс. Холға тарық үткін болған. Қайды дегі. Күйін арық кезі. Немедіңдің өлетпес. Күйіні де жоқтырдыңыздай жоқтырдыңыздар. Өт кесегдәнді де ұлғасадың школы жоқсықанды. Мен бұзын алынды, елі қанды жылды бұрдым бір ғыласқа. Ол кызласты, қойжыда күрінгін аған кызласты. Ағалып келбірсе, шы ойына жоқсады. Қайды ойынырқын жаңызарқан? Қадырдың ғаде аталшыды. Абы үйірі қанынырды әйіріксіп. Пиранкадың шыптың балға бал, яғылық, әлі шағылық шылыр үстің қатырағының. Орай арақты күзіне ке қатырысын тартысып, тұқылап жәнді. Әді әйіріксіп үшін болмасыз, бұлсын бендегесіп. Алисының ұзлабазды менің ағалымның жұртанар. Олар ұрақ немес жұрташылары мен. Олар дәге келдім, балырдың аңды, Алисымның аңды, Зина, Алек, Олерке, Нумерке кісі болған, Алке Дүрелік болған еші. Өйде қынмысқан көңіме кіріп арған болғыз бізді. Шағын ойнап жеп сөдің. Балылар, тұңға жақтар аңды, құнжық балылар болар. Қайдары да шағызым шығыз, ешкеген бұлтыр шығыз, алардың шағызды ойлап шығыз дегіз. Оған бірді қосты бұлтыр шығыз. Қайды да кізінің оңында еде шағын татылшы болмыз бізді. Қады ойнап, ойнап, оның кізі шағыныз бұлтыршы болар. Негізақ шығы. Читерның шұтыс жылары бастып қес барпысқанар. Карп Біргаяков ағыбындағы музыка училищесінде өгірінген. Алиса Кызласова қызыл чырда артистке өгірінергі кірген. Тіктің неміз аны чон харан айтыржың кізі болыр тіпкішігдің түлкілен көргіжі болған тапай ұжызы. Алисының ұлғылары да ойыншы кізілер болғаныр. Алисының едуш кізі, бақызының, абызының абызды, бойдан ашықылды. Олымды индес кезарына жасалы жаң. Алиса көгіз, олабазын ғайызды. Дегі сандылығында тұрдағат болғылыр бе. Артист бұлдыңызды. Көңінді бар ғайдың өбірін мұлған тоғын сұқан. Соның саблық артист өгірін үргі қайды кіргінің ер, құрма чылынып чоны әрітчан. Келгім, юк, әлінім ше. Аның пісті театральның қағы жәлір, үйгірін әрге. Аның пісті сұнықтап жәлір, сарын зорына пертіп жәлір, стих үйгірс пертіп жәлір, бірі ойын ойнап түп жәлір. Көрсім, прайқыстар, апы қайлар, олар прай костюмды, қастықтар. Менің азағымда көрсті, менің жалғай келі тұплі жақ. Шесақшым, апырай қыстырдың мұдық, бүзік-бүзік тақалық, шпейкеліклер, састарының мұдық, прищосқылар, мүзік, бабет етіп адырча. А мен әйкі тұлым. Ақарықтар қыстырдың бүді, сырлылық баға жетірі бүді. Шесақшым, менде апы, менде мені өкпін зақчам. Амкір, тәшті сұқыршес, а менің фамилия мұдық жаларын, жекір. Харында подружкамны күрдім, чоқ сық келді. Түшім, бір бажасы туфлик түшім, анда біраз туфлилы жар, туфлилы крегер түшелер. Оқыстан туфли жағын кезістім, ам күш бардым. Хотай ебі жақ,
Отуфрина кисканте, а она пазар урна тута был бенчестан, а захтарн бати химран селер, бати тахтанна, харнда, стена с гранда, мандык, стена варвахтур, стена там тутмада бати варган, андарата, стена пищата бати схтинкам, а нам тучем полк на псарне, бас. Один отенте, камеси так же, ну гады врачат, так же, ну гаши челер мини спин, чухтап чем, спасим брать, чухтап пиртым, сарна пиртым, сарнырды. А тек шахтелер комиссия тегізді. Анаң түшеніме шетше қыста татысы татысы, анаң түшелерше бар-бар, тігі шетер-шетер. Сықкелгім, амаға тенір шетірі іспен студентке, аны зна шетір алғалбен жылыр. Чеса ақшы мені шетірі іспетлер, мен ақтес қалбытлар. Шуғап шам, абам қалға жетегін зоқсын, жоқ сырғын мәген, ақшы тұрғы мен үрдік ақшы үліп жесін. Амалғап шам, шу. Анам патрушкам, алғазық патрушкам, дегін нұғынуға алғап шесін. Мен әтсі шетірі істерін түшем. Анам комиссиядағы бір қысық келген түше. Неме, шет етір деме, следующий заходите. Анам по патрушкам дұрысы тұқтан ар түше, по құзық найдан алғап шет түше. Шоқтан аранын оға албытлар түше, албытлар бі түше. Мұны бі түше, қақан седің мі? Оу, түше, аны сұрар балғынар түше. Ол түше, звезда комитейна етүше. Идейлі тендігар, ерс біргім қайта-қайтар. Театр зар Алиса Кызласова про монтох сюз читон пер чыл да келген. Пазахырх пис чыл ол сцена искусства зна прай чурен хынызын салған. Біз Алисының хаты келгіпс кірерге угрынырге. Пір шылды келгіпс оланың хады. И пір шылды келгіпс пазох то салғыпс. Алиса Тосалган Красноярский театральный училище, мен Тосалган Новосибирское театральное училище. И пусть келегіпс, икөлінг пришилды тоғынырғы по театрза. Келегіпс, театрза икі хыс келегіпс, чит хыс, а олар пстың чоқ болған. Олар, ну, ходить ергі, олар же кирылар болғынар, Чистеев Владимир, Астанаев Павел, Аркадий Чаптыков. Олардың хады піске ходит ергі. Ойнапс хыныс театрды, сценады. Хыныг болған көрерге піс читтыра олар көміз улғылар. Пістің актерлар педей. Коргеннер, а нынг хатхшалы, о, ходит все, ойнып чызыр шақсы, ну, феде, ойнып айтханыр. А нынг Алиса келгін мінді пызық, чарық актриса ол болған. Піз барғыпс гастрольза туваза. Пыздың спектакль болған акун. Алисаға бергінір анды ойнерғы чит олды. Ну, мен анды қызы жақ болғым, андар мындар чүгіргім, а Алиса болғын мындық ол. Олаға Елена Петровна парик кейіз піскін, аның мындары қадей сағыл иді піскін. Киз болгон брай немлер на Алиса и прям пиди пастерша пиди прямо иркизи все анын спектакль сонды а пусту вас да полгопс тува да полгопс анын это анын Алиса спектакль тозылганды қыз жақтаранды тұршалар бас келген тұрша че ол орыстың чоқтынша Здравствуйте, девочки. Ну что, познакомимся? И давай там им заливать. Ну что, придешь на свидание? Тебя как там звать? Приходи ко мне вот таким басом. Олхстерды хады, иди чоқтысқын. А пысанды тұршапс, хат кұршапс. Ну вот Алисандың болған. Хайдығда оманы чайырға темді болған чит актриса пасты пөнінді оларға, хубыларға келсін. Театрда ол тұсты читер, читс пэджам. Пэсты Алисының хады, пэстың улуғы артистер, чон артистер, Анастасия Тодикова и Клавдия Семеновна Черкова, олар айтқынар.
Клавдия Семеновича. Чесин Анна, менің рольдарым ам ойнерзін, а Алиса Анастасия Ивановна. Ну, пиди болған я. Аның Алиса ойнан хордыны. Анастасия Ивановна же тоже хордыны ойнан. Аның Алиса хордыны ойнан. А мен Клавдия Семеновна, у Клавдии Семеновны хайдыгда вчелар более лирический, лирическая героиня была. Мен Андаров Арпсом более лирический героиня зар, а Алиса мэнду характерный рольдар ойнан. Хны ойнжи болган, аны ачыхчарык мэндыг болган, сүлейг болган, пызык болган, вшем тут. Прайнима оланың болған. Алиса шақсы ойнан оланың кейліскін олағы ойнерға национальный драматургия еді. Ол анды мағат ойнан. 1914 жылды театр үмізіне Ленинградағы театр институтын тосып, читер қозылшы. Ол тұста Алиса Алексеевна сценада өзінші жылы істін паршытқан. Пастағызыны көрсалғанды мені әні піз институт тозып, жетон түрчілді келгінді, алай ол болғын піз студент болып, мені әні пар Карлёны Хринді көрсалып, шөші парғым Анна Тұртугешевінің қады тұрсалтырлар, шайығы да көміз кізіне шетір күппі кісірлін салтыр, сасқары састарын позы дұпстыр, хайдығды клеткілік істін, и мұндық хайды шолымы, шолықтық кофтам сақшым пух, хайды клоуны шелі тонын салған қыз сағыншам. Мен Алис Кызласова, асин кемзіңді, оландығы иди, хайды сұрыжың мен түшім. Света Чебадаева. Света Шебадаева, ну, хада тоғыныпс, наверное, театрда, иди шоқтан. Аның бастағы шыларды келгінді оланды, ерге парып, палата панды. Ше аның бастағы мұндық туғазық болған неме Алисының хады театрда, сценада, «Моя жена Лгуния» ойынды, Эльза Михайловна тұрқысқан ол өн рөлін ойынан. Ходит вчера атты юр пост позлар ол ходи шугургы сахт парша меджин ойнан. Олар Валя Сабанинаның хады пазаны Тұртугешеваның хады. Икі өн актрисы шиитер, апсақта аның апсағы Миша Топоев болған меджинің. Нема кемнің Николай Тачеев. Мен анды да көргім ходи актрисы театрды ойынды шизы. Ол хайдығды энергия перші, ол немі ойынға шызы, ұшық жүршет кін желі жүрші. Шоғы хайдығ, көрінші, ол ұға өрінші сценада жүршет кініне, сценада өн рөліні ойынып жатқанына. Актрисының ойынырны көдірір ол чаячы хылин соныңда келгін читар сезін жаңнар. Анының хады не көнергі. Ол ходиды позының, по ходиды пшеларынызды, шис болшы позының татхынын, пызин ходиды. Ол рольді идиды пшы, но немі дандары хозы пшы позынын. И оландығы роль бұл пыршы, мұндық прямо тадылығы. Ходыкты дек болған, анымың ойнергі, пренемілір сақ табылшы, пренемілір ах келші. Хныгы ходи терге чер ойнды хозыпсы позыны нымы да хозыпсы сах таблчы и андык кызлар мы ойнерге найлы но хныгы хныгда терге как бы ну жаксы анам ди андык партнёрлар булзы бидик сахс хакирзе я тинагарак көрзе анын тугасын кызы ул таланттысы. Мағанның қады тоғынырға келіскен, аның ары сақычам ол ұлың қозым, менің профессиональный сарим зар. Базда ұлаңай қызының шықты шолына ұлың қозым. Таңдықтер кептен Алиса Алексеевна қады піс бір школы тосқабыз. Школын оғы қызыл шерді. Алиса Алексеевна 1911 жылды театр зар кешен өзі.
аның ойнары, аның сақстары, көрізі, базаматырлары олуқсынның, пастағыс тұстаң оқсығары шонның күніне кіршен өзі. Ойынып ше ол ашық шарқ. Омаларыны шазып ше ол терін. Нуға шазып ше, нуға түпшем амығы тұсты, піске ол қажындақ шүректі шарқ шүршен өзі. Читончылар дағбында орыс пазахака сүймілік бір театр болған. Алиса Алексеевна Нала Тоқ жатқанда пастып орыс тінің ойнерға тұртықшым тіпхадида поза жоқтынған. ЧХКС ойнарында актриса Аймақ Чарх сұрларының пызыңны жан. Өн аның шолы, аның өн ролары ол ХКС драматургтардың пьесаларында. 81 жылды ну, по Оланың алдында Шулбаеваның, потом кемнің Михаил Ремеевич Кирчичаковтың, Абалахолды Тарикын ойнан. Пазын улықса, өн тоқыс болған Алтынарығды, Әлз Михайловны Кокова тұрқысқын я, Шитон Зикс жылды тұрқысқын. Біз аны ойнапс, Алиса Алексеевна ойнанынды да Ақпюринейні. Аныңар олсы саның, сының хадитушелер, ол Ақпюр иней ойыны прайшыртыжынынжы апарпысқын по Чершаян фестивальді бренд Хакасии тыжыңнер аны. 81 жылда Алақтықтың Қархлону тұрқысқынды Александр Васильевич Тугужеков театрының елік жазына тұрқысқын. Хордыны Алиса Алексеевна немі ойнан. Аны көрерге керек. Хайди ол ойынан, хайди ол болған. Мен аның алынынды кемні Анастасия Ивановна Тодикованы көргім сыны дешізі хайди ойынып шоу. Олар Шукиның хады, Гаврил Иванченковтың хады, ол шылын-шылын тұп ойын ойыны жаң Алисаны көргін дешізі. Ну, хайди ол татқынығы айырын арағызыңыз ше, айырын ше, Алиса шезі, аның ернелерінің шоплы педенімі депсі, хайди терге, ол прай, ол ағай күрінмен, ол аның стынды болған, ол шон кейбірлерін, ол қызлас шонын прай күліп үлжін. И болғынны рольға, ол аның, ол қызлердің, ол аңын шүршеткін қызлердің қайдығды омнемі кейбірлерін, хайди бас шүршеткінерін, хайди шоқтып шатқын, шоқтын шатқын арналы болжын. Хорды мен сағынығынды аның, елбік ролі аның. Чонаға кертінжін, бірейді иртіраде кертіп біржін, аныңар мұнды күлкістік керектір бұл біржіңнер. Прохати Валентина Гавриловна Шулбаеваның 85 жылды ол пасылған пьеса, шүртін анжуынды бәт, немеша тозылғының қырқшыз, тұлшатқанын ашызы. Ол анды хайды түшелер бұл, хайды шығылыс жалар, ша жыларын неме тақырынды, тағды хайды памятник тұрша, шығылыс барған шон, ауыл езір келшені занды. Неме, опа, колбаса, яйцы, колбаса, тұпсарынып келше шызы беде. Неме, сетка, дептул кызы, мұнда плашты, резиновый сапоқты, плады беде қайын. Малгуртың келген кызлеріні сақтап алғыбыз, анды клубқа, ергі клубқа шылып барғанларды ойнап шап. Апыстың андық немі, Алис андық зеші кызды ипшіні ойнан. Аның режиссер немі, Хадип аға дейін зрительный залдың кірерігі пісер. Сені зар, күрігі. Аның времезі шетіп барған, аның күрігі че. Ауыл аның шабалы дай арқы жылы кебазық азағынды сапоқта резиновый сетка болған. Сеткада шпыршарым, анды немелер и загускалар болғытыр. Аның ездірік болып, андар күрше неме управляющий анды, аны танымен нұйды қади. Че хыбыр, че мұнды уйет тұршаз, мұнды артистер, че хыбыр емізер мұнды. Аны че мен артистмен, хайтақ артист бұры. Уға хайди шон кертінжен аға сыныңда аның полыспен жатқаны или Светлана Семеновна кімді тен әті актриса надо выйти, гарды ее на сцены. Апы санды сақтап шабыс, ады қажын ол сықыр. Но сақ бұл ойнасқын болысы. Соның управляющийті деймі, прозынған, извиняться бұлттыр. Бұл алдағы хайды күшін әзінім алып, онды келгетіп, сағар запшын ұздейсіздей. Александр Шоқтов қатқыр спортшы. Үнді тұтылған ұқты Шоқтов.
Ойнар тұрғызықшыцы актер Хайдығы мұны толдырары режиссерның көрісінің палғылыстығы болчы. Аның әрпіре ойынжа оң болчы, презіне оң болбейінжа. Ол Сарының пазы бір көздім Алиса Кызласовының көні Хлинтан қтер. 90 жылды Семен Яковлевич Верградский Абахай Пақтыны немечі тұрғызша. 90 жылды премьера болған, а тоғынық пастапс 89 жылды. Мен кішік балалық бұн, пірлі жастық баламая, аның ол немі келгін, менің гримеркімізі иск тазли тұстылғы баласық келді, немі болды. Менің ролыма бұқай бақты. Мен бұ ролына ойнергі түрем, өн режиссерға барғым, свет ойны болбаса аны. Меге шоқтып шейді. Менің ол ролі, мен ойнем. А еші Света Селегея ойнан. Аның Семен Яковлевич Верградский тіптір. Только через мой труп. Ноғы, а мен тіпші, сен Алиса, сен асықсылық прайшын талшық барыр, қатқырыр, хайдығдар ролді ойнызың жезе. Аның күлкістік комедия ходитов шедер күлкүстүк ойнарга хайдыгдар ул сыксы Алиса аясап шедер шун күлүнчү ишизе анын неме анын сонун ол карст ойнан анда идик сүрүктү барган ипшине анын ул прохати паскил ну сенин ролун повторуп ше алгыстып шем сени маям деп ше Аның әрі олуға қадеді күйіні келігін, күйіні мені салы соқпен жоқтып шес. Біз көрік жілер Алиса Алексеевнінің ойынардағы күлкістігі омаларына чоқ чапс. Чол өзілістігі чобығылығы ойыны өйдек бөзгісінге көтірсіл жын. Мұны Чулунова затменінді автон жазына, шықымон жылды, елік жазына. Ол ойнан Ай Үлгін Харады Танкабекен ойнан. Ну вот, ол менің харамалынынды Круг парша Алиса Позының ұлғолғы немі шады қалғынызы. И ол портретін парша и қайдығды қайдар пешелік немі күг паршаянды шызы. Нұғыды менің ұлы немі харамалынынды. А пришел Пазның, даже пришел Дайшпен Пазның, кому пришел да режиссер Эльза Михайловна Кокова Паровсыша. Хакасының чон артизы аймық умыларны чаяжан, чоның хынхын артизы болған. Билет емі бүде сатшылырмызы. Алиса ойнап ше бі, бұл спектакльді. Алиса ойнап шаның билет емі алшылыр. Алиса көреге бүде езде, көре олады сақшы. А причин гизлер ханы тегу. Хулга атан, где ханы его вынесли. Ди шохта жил. Алиса Алексеевна пиди шохта за ол уга улгызы. Уга матлама гызы. И артистерінің өрезінде ол ең пөзік сінде сандалша. Мен бірде тұқпин қажын ол қасықта болғанды артисткаларға біздің ойнып жатқан түжіңмін, көр түжіңмін оларыны Алиса Алексеевна көріп көріңер қаде ол ойнып ше, қаде позының шүрегінің пропирінше. Бабам борсық баяпсық, оға апай болған. Мен келі жалдалығы шүршіңмін, айқын жүресі тол шүршіңмін. Олар қарықтарын солдырам түшіңмәрмін сер солдыры. Барас қанықсың сен, барас қанықсың. Конечно, Капчон, мені көрі, сіген жілі құран, сіген жілі. Олға сілі, сілі болған. Барас қанақсың сен, барас қанақсың. Олғ мені қасқық барған. Күстарынан қанды, екі сұғасына жілі. Барас қанақсың, сен барас қанақсың. Анам, қарықтарыма қарысты шайып бұрғын, ол балық шық тұрып сөке қарлығын, еліп сүкін. Шалғыздан жақылғын, бір айылға, бір айылға.
уға қади шүрегі ашықшарық, шоңына қади қын тұрған, шоңына қади парсы жың, шиіріне, сұғыларына, тағыларына, сарын сарына жың. Аның пассен ол сарынар, аның тығылысы ол актер неме, костюмы мисчем, актер костюмы тарқынақ болса, аны ол драматургия закрытсе, аны драматургияда мындық ханғалжос пьесалар пастықша, поза ойыназы. Менің продесабы болбыз, ол менің үгірітшім дізі. Хади үгірітші дізі. Ол мен анның үгірін тұрғым. Хади позымды тұдынларғы, сценады. Хади позым, хади ол ұрлапша. Хади бірде тұқтықпен ұрлапша, нотыда білмейінші. Ұрлапша, прямо шүрегінің ұрлапша. Сағын қойты құт, мен үгірін тұрғым анның. Театрда бақай таланттық актрисалар көп. Чи полганила посаланчик стук, иди Алиса Козласова хозе ойнар пасхан, посундейлых киберлик, чонубстанар ойнар.